Puilano kha kaham tei hambai yapharo tei khabai khubai lamsogo tinini media ni friends rokno. Norok tini phaikha oro o chini kobokmung bai je tini je press meet khlaina naimani aboni pher wngkha chwng Jorani Khorang ni bisi chinwi kamani, to 12 bosor kamani, aboni panda kaisa khlaina thangwi tongo bwskangni 8, 9, 10 November ni 8, 9, 10 saltamni panda chwng khlaina thangwi tongo. A panda thangnai September ni 30, October ni 1 tai 2 a saltam khlainani tongmani, a saltamo chwng salmari chongjak tongmani, phiya aphuru osani jora aro pandal rok kotor kotor tangjak, haikhe aro thanglai sunai Dosrot Bhabono abo kisa pher wngani hwnwi, jwngjal wngani hwnwi chwng abono khlailiya. Bwskangni November ni 8, 9, 10 chwng khlaina thangwi tongo. Haikhe chini Tiprasarokni bisingo je chwng bisi chinwi pungmani, 12 bosor pungmani kaisa kotor kok, chwng abo bisi chinwi pungkha hinwi hinlaio. Abono juk kaisa bo hinlaio, agini bororok chini Nana Dabra song, ama babu Nana Dabra song. Haikhe aboni bagwino chwng taklai agi to salsa khlai khlaio. Chini je real achaima sal wngkha to 2nd October. Haikhe 2012 o chengjakmani 2nd October o, haikhe abo taklai 12 bosor pungmani rwgwino chwng saltamni panda khlainani chonglaikha. Haikhe a saltamni panda o chwng kokrwbai tei hukumu panda hwnwi chwng abo narwklaikha, saltamni kokrwbai tei hukumu panda. A panda o tongnai je chwng kisa juda khai chini to, chini o Jorani Khorang wngkha socio economic, culture and literature no base khaiwi abo khlaijago. Aboni bagwino aro socio economic ni bepar matter bo tongnai, haikhe culture ni matter bo tongnai, tei literature to tongnai no. Literature no chwng joto hwnlai samung tangjagwi tongo. Haikhe aroni bagwi a saltamo chwng narwkha ri taknani competition. Abo okra rokni bisingo college, university porinai, higher class sebuk khlai tongnai, graduate, post graduate ba PhD khaijak ba kwbangma doctor, engineer phang thun borok je kaham educated borok, bwrwi rok chini bising tongnai rok borok aro ri tagwi phunugwi mano ebong phunuknai bo tongo. Haikhe aswk abono karwi chwng ri kothe taknani kok bo chwng aro narwklaikha. Chwng abo swkango khub khlailaikha, thanai bisi rogo, swkangni bisi rogo chwng khlaikha ri kothe takmung. Ase aboni karwi chwng achugwi mangpili rikmani, abo khai chini 10 tarikni phung damsi 4 wngnai, 9ta o wngnai, abo phungo wngnai, tei sari khe chwng abono borokno sokat rok yapharnai. Haikhe aboni logi logi tongo chini waruk sinnani tei chini dula, mwkhra dula rok hinwi tongo, chekhok rok hinwi wamani, aborokno chwng wawi phunuknani, abo bo chwng khlaijaknai, abo haikhe abo bo tongo. Haikhe abono karwi teibo chini burning issue, burning problem no twi chwng je tokra bataimung, abo chwng bising yakho Jorani Khorang no thanai 2016 o waisa khlaimani tokra bataimung. Khub effective wngkha, khub kaham no wngkha. Chwng bisi burum burum to chini speech competition khlai rwo. Kwbangma chini topic bisi burum burum no narwgwi sikla rokni dal dal jwngjal tei hoda dophani jwngjal, chini desh ni jwngjal, atwi uansukjaknai, samung tangjaknai aborokno twi chwng bisi burum burum no khlaio. Taklai khe tokra bataimung narwkha, debate competition, abo electronic media tei social media ni bagwino chini sikla chwla rok derai tongo, lama hamyao himo, abo hai khe aboni phasingo tei abono gowibo chajaya wngwibo kok sanai, bini pokhe bipokhe kok sanai ta. Abo hai khe chwng tokra bataimung wngwi tongo. Chwng aboni result bo khlai tongo, omo press meet paibai khe se borok bai chwng tabuk teisa samung chenglai phiyonai. Haikhe tei kaisa chwng bisi burum burum khai rwo, ang cherai kaham wngnai. 6, 7, 8 pori tongnai rok, school rokni, rwngnok rokni kwbangma ni atwi phainai, borok ang cherai kaham wngnai. Aboni twi borok sanai, cherai kaham bahai khe wngnani? Cherai kaham wngkhe tamo wngna nang, tamo khe cherai kaham hinjaknai, tamo khe cherai kaham wngwi mannai, abo 6, 7, 8 phuru sibino borokno 3 minute khe sarinani chwng cheton nao, ebong bisi burum rok agi subo swi rwo, haikhe tamo khe sarinani cheton khlaikha, haikhe borok sawi kaham kheno sao, haikhe taklai abo narwkha, Tripura hasteni kwbangma school rokni, dal dal school ni phainai hinwi ang khlaio. Haikhe chwng narwkha koklop. Kokrwbai panda ta, koklop porinani, koktang porinani, abo chwng chini 51 hahai, 50 ni upor above chini koklop porinairok tongo, aro borok koklop porilainai. Abo chwng 9 tarigo, kono 2tani damnwini simi chengnai, haikhe 9 tarigo. Haikhe abo kokrwbaini panda, abo koklop porinai, aro tei koktang porinai bo tongo. Koktang bo porinai prai 20 jon, 21 hai wngkha, abo koktang porinai o mung rinai. Haikhe abo borok bo koktang porimai. Chini koktang porima cherairokni khub dress bai, ako bai, YouTube rogo baksa nugwi bo tongna. Haikhe chwng town hall rogo, Pandapur rogo khlaimani. Haikhe Dosrot Bhabono ba kubuni jaga khaiphuru rogo je chwng video khlai naharma rok chwng uram uram no upload khlai tongo chini YouTube rogo, bibhinno channel bo tongo, tei Jorani Khorangni YouTube bo tongo, aborok nugwi tongna, aborok bo chwng khlai rinai. Tei kaisa hwnkhe siklarokni khugo jaduni khorang. Siklarok 18 ni simi 30 omorni je sikla siklirok borok jaduni rwchaplaimani bataimung. Borok jaduni rwchapmung lainai, haikhe bahai khe rwchapnai, bahai khe wngkhornai, mane jaduni borok je swrwngwi tongo, chini jaduni rwchapmungno borok pokya, tabukni generation rok, kwtal generation rok, kwtal achaisongrok borok abono pokya, abono narwgwi tongo, abono phwrwngna bagwi, aboni bagwi siklarokni bisingo jaduni khorang bataimung chwng narwkha. Ai tei inter college folk dance competition, chini folk dance je chini Mamita ni hindi, Hojagiri ni hindi, ba Goria hindi, ba Lebang Bumani hindi, tei Mosok Surmani hindi, je borok tubuna muchungma ta, aborokno folk dance competition bo wngnai college rokni bisingo. Abotwi hai khe inter college, chwng agi rok inter college o speech competition khlai rwo, taklai khe inter college folk dance competition. Haikhe abo wngnai. Haikhe abono karwi bo chini rwchap kwrwng rok. Sana thangkhe Tripura ni je rwchap kwrwng rok, je sikla wngkorokni no karwi hwnkha chini Da Sotto song ba Da Hemonto Jamatia song no karwi khe tabuk je kwtal jorani, yango hindi chini bwskango yagrao achukjak tongo Arun, Santo song tongo, oro kosong tongo, kwbangma tongo, rwchapnairok tongo, borok to tongnaino, Noni Gopal tongo, abono karwi chini Usha Gautam, Mona Devi, Jayanta song, kosong jotono tongbainai. Tabukni je 22 jon rwchapnai chwng aro narwkha, chwng 22 jon, khoroksinwi aro chwng rwchapnai, borok rwchabwi borokno bongni kok khainai, perform khainai, bongni rwchapmung, khwnathok khwnathok rwchapmung chwng rwchabwi mannai. Aboni bisingo chini mwsamung bo tongo, dale dale mwsamung tongo. Mwsamung bo chwng uram uramno phunuknai, inter college folk dance competition karwi bo chini mwsanairok tongo, TRI ni mwsanai tongo, tei kubuni kwbangma group ni mwsanairok bo tongo. Haikhe aro chwng chini chwng je tamo nai, Jorani Khorang to jora bai mwchang, jorani bagwi jorano rwgwi hinwi chwng sakha, chwng jorano mwchangwi jorani bagwi jorano rwgwi chwng jorani bai mwchangwi bahai khe chini sikla chalairokno, chini borokrokno, chini uansukmung, naharmung, rwngmung, simungno bahai khe jora bai mwchangwi chwng bwskang twlang thangnani. Abono Jorani Khorangni naharmung. Abono rwgwino chini samung bwtang, program bwtang bo chwng swnamkha. Tabuk do je wngnani wngwi tongo, je bwskang swkang laino chwng swkang tongo, agio chwng swkangwi thangkha. Phiya agini bai tabukni bai kwtal bai kwcham bai narwgwi chwng bahai khe teibo naithok nukthok kaham teibo bwskango naithok khe chwng bwskang swkang lai thangman, abono chwng chetona lai tonglaio. A chetona mani bagwino abo hai kheno chini program bwtangno bo chwng songchakha, chini program bwtangno chwng bwskang twlangwi thana nai tongo. Haikhe chwng bisi burum burumno tabuk jora 13 sai paikha je bisi 12 wngwi paikha, 12 bosor wngwi paikha, chwng bwskango samung tang thanai. Haikhe a jagao ang jotono kobokna muchungo. Chwng jesa phano naithok program khaidi, tongthokni program khaidi, ba swrwngjaknai program khaidi, uansukjaknai program khaidi, jesa phano kaham saka kaham tubui khaidi, jesa phano phwrwngna, swrwngna, rwngna sinani chetonna di, rwngrina sirina chetonna di, kintu borok se abono khainai. Aboni bagwi jotto lukurokni thani okra chakra, sikla chalai, pori tongnai jottoni thani ang kha bai khuk bai khe kobong narwgo, norok jotono phaibai di. Norok jotono phaimani yagulo se abo naithok nukthok wngwi bachanai, chwng aro chamungni phalmani, tei bijap phalmani, tei ri rok phalmani, abo bo chwng narwknani naio. Haikhe chini magazine kwcham ni tabuk je tabuk sak jora 27 ta chini 27 issue jora karijak kha, aborok bo jotono bebak nugwi mannai, baksa paio mangnai, baksa thaiya rokno khe pai maya phano nugwi mannai, nai mannai, aro tongwi pori mannai, aborok wngnai, tei chini rwchapmung mwsamung koklam, koklam khai to tongo no. Aro bising chwng puila dino chini narwai wngwi chwng narwkha, chini je chini Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma bo phaiwi abono chengwi riphainai, abono logi o Swapna Debbarma bo phaiwi o takmung lumungno bo abono chengwi rinai. Haikhe o Kokborokni directorate ni aborok je borom gwnang minister, borom gwnang minister phainai, tribal affair ni, haikhe tai borom gwnang chwk Swapna Debbarma MLA, bo phainai, aboni logi phainai chini o borom gwnang Anando Hari Jamatia, bo Kokborok and other minority language ni bo director tabuk. Haikhe abo chwng, aboni karwi bo chwng kwcharni 9 tarikh o, 8 tarikh khai abo, 9 tarikh o chwng tei kubuni kwtal kwtal, kubuni borokno chwng kobok kha. Haikhe abo tini saklai liya. Haikhe tei paithakni salo to sokat yapharnai chwng. Chini sokat yaphartani tongo, Bimol Mukumu, Bimol Debbarma Mukumu sokat, rwchap kwrwng rokno chwng abo bisi burum burum ri tongo. Taklai bo chwng abo saina harjak tongo. Haikhe tei kaisa tongo chini Sunita Mukumu kha gwnang sikla sokat hwnwi, je kha gwnang chini kuchuk degree naharma logi logi chini hukumu mukumu kokrwbaini bagwi samung tang tongnai sikla rokno chwng sokat yapharo. Aboni karwi mai borma bataimung ni simi chengwi tei kwbangma je chwng prai 70 tar moto sokat chwng taklai yapharnai, 70 jon moto chwng atwi manpotro, memento, haikhe to chwng charta o khaito chwng kaitham tongo. Ai tei kaisa hwnkhe chwng Ramsing Debbarma Mukumu sokat hinwi. Abo hwnkhe chwng o poralekha o kaham 90 ni upor marks manjak, phiya kwrwini bwsa. Abtwirok chwng semano rwikha, Khotojoi Tripura no chwng rwikha. Boarding school ni 93% manjak, pura kwrwi jani bwsano. Chwng taklai bo abtwi hai sai tongo, sai bo paikha, chwng bono taklai abtwi hai kheno 10,000 je sokat rinai. Biswajit Debbarma ni bupha, Ramsing Debbarma ni mungwi a sokat, tei abo manpotro risa, aboni logi 10,000 ni sokat rio. Haikhe tei Bimol Debbarma Mukumu sokat hwnkhe chwng 5,000 rang rio, tei manpotro risa rio, haikhe tei wngkha bo haino Bimol Debbarma Mukumu sokat, haikhe tei Sunita Mukumu kha gwnang sikla sokat abo 5,000 rang rio, tei manpotro rio, risa rio, haikhe chwng khlaio. Sir, thaichukno saka, o wamung, swimung, tei se waruk sinmung rok. Kintu o waruk sinmung rok tabukni next generation phai tongnai rok, kintu oborokni kaisa swrwngjaknai school rok kwrwi. Sugui no ta. Abono khao narwgwi no chwng wamung swimung ni to kwrwi se hinmano, ang to nukya. Ha, ang nukya, ui tong tong saimaya. Tobo rwchapmung mwswkmung khe tabuk folk music college rok no ADC o kaisa oro TRI ni under o kaisa tongo. Tamjaknai swnamnani, abo belai nangmani kok tisaka. Tamjaknai rokno swnammani tabuk kwrwi hinmano. Agini je kaisa kusu tongnai rok borok swnamliya, borok to thwi mung tong ble, borok to mung ayang masing thang paikha, khe to tai bejua se kotor bejua wngnai. Aboni bagwi abono belai nangmani kok, haikhe abono belai uansukjaknai, uanajaknai bo kok, chwng abono narwkna nangnai. Aboni bagwino chwng nai tongo je wamung rok, chikon chikon kota kwlai kwlai mamung wamung rokno to abo chwng kotor kuk to wari maya, ba borok aro pori tongnai to abo joto aswk kaham kuthuk manwi rokno to borok wawi mangla, kwlai kwlai chakhok wanani, twi bwkha dula wanani hai rok phano chwng aboni bagwino cheton nai tongo. Haikhe abono bo chwng twrwk twrwk cheton nanai, bisu brum brum taklai to pai thangya ble, khali tai khali tai khali atwi khaiye chwng swkango cheton nakha, bwskango cheton naharnai chwng atwi khe. Haikhe tabuk ani bwskango tongo chini rwchap kwrwng mung gwnang Tripura hasteni Arun Debbarma, bono bo ang kisa kok sana bagwi kobok wngna rwgo. Puilano hambai hinkhe media friends rokno chini kobokmung bai norok tini oro phaikha, belai kheno hambai. 8, 9, 10 November ni 2024 o saltam romwi Jorani Khorangni kaisa program wngna nai tongo. Obo hai program chini Tripura haste o khub kom no nukjago. Chwng as a artist, chwng Tripura bibhinno jaga o chwng program khai tongo. Phiya o program khai kisa juda. Tangwi juda hwnmale chwng chini cherai rokno thinangni bagwi chwng borokni je platform ba borokni thinangno naharwi chwng o program no khai tongo. Tabuk romdi chini literature chwng bahai khe develop khaiman, ba chini tangmung, chummung, kanmung, rwchapmung rok no chwng bahai khe chini kaisa responsible tongo, abono narwk lainani. Hwnkhe abono saktharwi tongo chini Sir Noren, hwnkhe bini je yapri mari songwino chwngbo bo bai gwdal laikha. Hwnkhe bwskango o je program chwng success khainani, abo norokni je media tongnairok, borokni bo kaisa wngkha tongo, borokno social media ni je wngkha tongmarokni bagwino chini o program success wngano hwnwi chwng kha khaio. Hwnkhe aboni bagwi norokno bo tini chwng o jaga kobogwi twi phaikha. Hwnkhe program khe obo hai mane je lekha pora khai tongnai rok, je chwng besirbak no tabuk je social media, electronics rogo chwng kwmai thango, boi toi porinani chini kunu borok kwrwi. Hwnkhe kwmai thango chini onek wngkha no chini tangmung chumung rok kwmai thango. Hwnkhe abono chwng revive khainani ba chwng narwknani abo chini jotoni thani no as a Tiprasa wngwi chini responsibility tongo, chwng abono narwk lainani, abono panda. Abono chini o wngkoni tini ni press conference ni bisingtwi chwng kobongmung narwgo. Tripura hasteni joto obo hai kaham uansugwi tongnai chini culture, a borokno preserve khainani uansugwi tongnai borokno chwng kobogo o program must attend khaidi hwnwi 8, 9, 10 November. Tarik duita. Kaisa swngmung. Tabuk ejeno to Tripura hasteni kwbangma nono sinigo artist ni. Tabuk chini Tiprasarok aste aste vlog rok khaio ba obo hai khe mwsamung short film rok no phunugo. Borokno khai bo bahai rok message tongnai tei a din rogo invite tongno. Tabuk Tiprasa ni bagwi borok bo kisa kisa short short khe phunugwi obo hai khe Tiprasa rokno awareness system vlog khai toni sir. Obo belai kheno kaham, chwng tabuk je social media ni advantage chwng nahana nango. Nahaya ya. Phiya kaham content chwng rikha khe se chini thinang abo hamnai. Hwnkhe nwng to jodi reel jodi hamya khai khe abo message hamya thangnai. Se content kaham wngna nangnai abo jotono khai mano, khaina nango. Hwnkhe chwng abo naio mane go chwng haino nogo tongyawi abo bo kaisa income source se phiya, onek kisu wngkha tongo. Hwnkhe khaina nango. Aboni logi logi chini je responsibility chwng jeta sai tongmani tabuk chini je bwskango chwng tamo khaina nang. Abono twi se chini program ba. Hwnkhe jeta rwchapmung twchapmung rok to abo phainai no. Hwnkhe aroni bising kaham tongnai hamya tongnai. Hwnkhe chwng baksa hino obo rwchapmung hamya, obo kaham, abtwiya rwchapmung hamya bo phaina nangnai, hwnkhe se nwng kaham no justification, justify khaimanai je obo rwchapmung wngkha. Hwnkhe tongna nango, nini jeta swngmani abo wngkhano chwng jeta nugwi tongmani. Phiya content kaham khaiwi abono reels rok swnam kha khe belai khe chao. Sir, o panda borok wngnai? Abo Dosrot Bhavan wngnai. Dosrot Bhavan no sarik 2ta ni simi chengnai, quiz, tei kaisa sana pokha, quiz wngnai. Salbrum brum no chwng gonta kaisa damsa ni bagwi quiz narwgo, open quiz abo, je swkang phainai dam 2 ni simi, 2ta ni simi phaikhe borok 3ta jora quiz o borok khai mane borok manjagwi mannai, aro je yakti sawi swkang kok ri mannai, bo saklai mannai, swngmung no saklai mannai, bono chwng kolom kongsa, abo 40-50 taka damni kaham nang nungya kolom ya chwng kaham no rio. Abo rok chwng rijaknai, abo dakti phaibai chini college student rok, school student rok, ba sikla chalai rok college, university par wngwi je tongnai rok, borok bo phaina wngthun, phaiwi puila no a je quiz ni sep no naharna wngthun, aro kolom rok manna wngthun, kaham kaham swrwngjaknai. Sudu abo wngkha simi ya, kolom mannani simi ya, swikong manna simi ya, aro swngmung bo chini exam rogo samungo nangnai jat no chwng aro swnglainai. Atwi hai khe chwng aro wngkha khainai, abono jotono manjakna wngthun. Jotoni baino abo naithok nukthok wngwi bachanai, norok borok jotto khatungwi phailaikha khe se, norok phaimani bisingtwi se abo naithok wngnani wngya, ha? Chwng to jebabe mansak, je mansak chwng naithok kaham swrwngjaknai khaina chetonnao. Phiya je manjaknairok se abono ekdom chagya chagya khe bororok phailaiya, abo ekta kuplung khai abo phataro chwng, phataro bai bising bai no wngnai panda, phataro bai stage tangwi aro bo wngnai, bisingo panda wngnai, phatar bai bising bai khe chwng aro jotto no chagya khai phaina wngthun, jotto okra sikla chalai tai nok nukhung khai tongnai bwsa rokni buma songrok joto no ang kobok narwgo. je phainani wngthun, phaikhe se chwng chini pandano chwng naithok nuthok khai mannai, swrwngjaknai khai mannai, tei thinangni bagwi samungo nangnai, nangjaknai khlai tisai mannai.